To jai hok, tara jehetu ashirbad sadon, mor jodi ashirbad denar khetre mor jodi hono ekkan bhul oi jai de oi, mui gonnomanno bekti borgo jara agon, Duma adamottun, Ghagra elakar ebong Chothalabili, mor jodi ashirbad denar hono jodi bhul truti oi, mui tarattun khoma sangor. Ar to nole ashirbad dibar moto boyos ekhono mor noi, mui ejo sigongotte. Te tar poreo tara hoj pele mottun ashirbad magodon. Ar microphone loi mui tarare ashirbad gorongor. Ar jai hok, mor otide bortomane jedokkani punno mui jukkol gocchong, mui jedokkon nirban no jang, sedokkon song mui je punno hettu punnor phol jukkol gocchong, sei punnor phol punno hettu mui sot debogon. Ebong olode pittimir bugot jidukkun poranbola agon, bekkuno dega odega, hai duro sigon dangor, bekkuno sidu mui ser punno rasi bitoron gurinei guri mui tarare, taratte bor magi dongor, jara preto hule, osur hule, tirjok hule, ba jara agon, norogot jara agon, tara ei olode sei punno phol pelinei tara sugi odok. Ebong sei somare, goto hille ami je got bojenei boje, mui tarare je jora bani dong, siyot je ami Bhogoban Buddhore sakki ragei ebong siyot je ami bekkunottei, hi hobo, hai durot sigon dangor bek poranbolatte je prarthona gojje tara sugi odok. Ecche tarayo aja gorong, sot debogon, sot debotai tarare sebabe ashirbad guribak ebong mor bektigoto pokkottuno mui tarare othaliye hojpana ebong sei somare monor ribenga hulungottun patturu turu dinei di olode mui tarare ashirbad gorongor. Tara jeno ma bap, bei bon, para protibesi, attiyo sojon totha olode somaj, sei somare bego dangor agede olode ama jatto. Ami asole jai kichu guri na keno, amar jattoyo baja poribo. Jat bajile ami bajibonge. Ami jatto jodi no baje, ami honodin no bajibong. Amar ikke Parbotto Chottogramot olode ami 11 bhasha bhashi 13 bo jati sotta age. Amar sei 13 bo jati sotta age tiga poribo. Sedokke guri Mog, Changma, Tibire, Tongtonge, Kiyang, Lusai, edokke guri ami je 13 bo jati sotta agi, amar bekkun tiga poribo. Ami jedokkon no tigi, sedokkon amar poroborti projonmo icche sugoto dagi je tusi loi tara je jora banyon. Hono ek somoy jodi oba ekkan beyadobi hoda oi, tara sidu posa ebak. Sei posa bugunor bobissottan sinte gurinei oleyo ama jatto baji ragibatte porikolponagan amattun gora poribo. Sedokke guri ama jatto tigi thok, tara dijono sugi odok, sugi odok, sugi odok, edokke gurinei Bhogobanottun prarthona gurinei guri taratte dijonotte mui ashirbad dongor. Abar bhul ole maf gojjo. Thik age, ikkine olode amar shraddhabhajon Parakarbari Babu Bipul Kanti Chakma mohodoy olode ashirbad sorup diyen ekkan tara uddije upodeshmulok hoda ebong sei somare bo gojei dena ebong bo gojilona siyan sari lobattei mui hattare binito bhabe tare hojoli gorong.